Bienvenidos sean los 14 países que se sintonizan aquí en Mi Gente 3.0. Bienvenidos sean todos los latinoamericanos que amamos las batallas de talento. Y aquí Versus está caliente, está lleno de fuego porque les tengo los artistas del momento. Dos bandas, dos agrupaciones que lo van a enamorar con su sonido y su carisma. Prepárense porque recuerde, usted es el jurado. A través de arroba Mi Gente 3.0 usted va a votar por su favorito jugador 1 o jugador 2. Así que sin más preámbulo, de este lado tenemos a una agrupación que viene enamorando con esos shows en tarima, con más de 11 integrantes en tarima, enamorando, cantando, cautivando. Así que llegó el momento de que ustedes conozcan el talento de Bravío Banda. Bienvenido, mi Alejo, bienvenido para Versus. ¿Cómo estás? Bien, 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 muy feliz, muy contento. Gracias por la invitación, gracias por hacernos parte de esto. Para nosotros es muy emotivo estar aquí y pues demostrar nuestro talento desde San Gil, Santander, para todos ustedes con mucho cariño. Eso me fascina, a mí me encanta, estoy emocionada porque aparte el regional está aquí posicionado y ustedes con su popular banda nos están enamorando, de verdad, a nivel nacional e internacional. Así que yo quiero que hablemos un poquito de qué canción nos traes hoy. Pues ahorita traemos un cover del Andariego y Billete Verde, es un cover pues que igual no, lo pueden disfrutar en nuestra plataforma digital, ¿sí? En un show en vivo que hicimos en San Gil. Pero también tenemos canciones inéditas que nos pueden seguir en las redes sociales, como en YouTube, como Bravío Banda, para todos ustedes, con mucho cariño. Claro. Yo aquí tengo una pregunta, me Alejo. Aquí a Bravío canta de amor, de desamor, pero ¿qué los inspira más? ¿Qué les gusta más cantar en los escenarios? Enamorar a las chicas. Claro. ¿Y cuántas gusta? No están enamoradas con esos caballeros? Aparte son todos guapos y en escena, ¿no? Imagínense. Entonces, ¿te gusta más cantarle al amor? Más cantarle al amor, más porque a veces, pues más ahorita ya estamos como olvidando ese tema del amor, ¿no? Ese romanticismo, sí. Y pues hay que cantarle al amor. Claro. A las mujeres se le canta con amor. Qué bonito. Ay, Dios mío, mejor dicho, para aquí, que para que nos enamoremos los 14 países que estamos viendo en este momento. De este lado, vamos por otro extremo. Mi Alejo, ¿estás preparado para conocer a tu contrincante? Vamos a ver. Eso, porque de este lado también venimos con ese despecho, ese dolor, ese corazón partido. Y es que tenemos también una agrupación colombiana que nos encanta, que canta también al amor, al desamor, a todo, a nivel nacional e internacional. Yo quiero un aplauso, por favor, para Tequila SB. Mi Joseph, bienvenido. Me encanta tener aquí al compositor, cantante, músico, de todo también. ¿Cómo estás? Bien, Dani, ¿cómo están? Excelente. Muchas gracias nuevamente por tenernos aquí en nuestra casa, Mi Gente 3.0. Nuevamente estamos aquí contigo. El año pasado fue de mucho provecho para nosotros, también por darnos ustedes pues a abrirnos las puertas. Y nada, pues aquí estamos nuevamente. Yo no quería decirlo, sí, yo, pero él lo dijo. Ellos son consentidos aquí en la casa, en el canal. Los amamos, los adoramos y los tenemos aquí nuevamente. Viendo muchos más éxitos que se van a venir. Quiero, mi Joseph, que me hables de la canción que nos traes hoy. Bueno, la canción que les traigo hoy es una composición inédita. La escribí. Okay. Se llama Tu Falso Amor. Es de banda regional mexicana con una mezcla entre lo popular colombiano. La letra es mía, la música también la hice con grandes artistas colombianos. Y pues nada, ¿qué es lo innovador de este tema? Que es el tema que nos gustó por el video, la propuesta, que es el animado. Y pues me encanta, sí, es muy bonito, es súper bonito y ustedes mismos, o sea, todos están recreados en modo como caricaturesco, me fascina. Micho, te quiero preguntar, ¿y esta historia fue personal? Sí, fue personal. Fue personal, para no entrar mucho en detalles, fue una decepción amorosa alterna que tuve a una relación que tengo actualmente con la manager de Tequila, que es mi esposa, 14 años. ¡Ay, me encanta! Pero en una parte del proceso nos separamos, me metí con otra persona y me pagaron mal y compuse esta canción. ¡Ah, me encanta! De todo lo malo sale algo bueno y eso me fascina. No me gusta que les rompan el corazón a mis artistas, pero salen éxitos. Bueno, mi Alejo, ¿estás preparado para traer a tus chicos, a tu banda? Porque tú vas de primero, ¿te parece? Estamos más que listos, más que listos. Eso, entonces ustedes, por favor, un aplauso para Bravío Banda. Versus.
soy el andariego, pues ¿qué le voy a hacer? No más porque me gusta tener nuevo querer, y así me la he pasado, no más de aquí y allá. No quiero componerme, hoy quiero ir más allá. Y anduve por Chicago, llegué hasta Tennessee. Ahí un ojos azules se enamoró de mí. Le dejé un recuerdito y de pintada me fui. Llegué hasta California con la animal de ti. Y puro billete verde. ¡Se le pollo! Pronto una morena, chicana como yo, sin saber ni quién era, de mí se enamoró. Del carro que traía, la llave me la dio, y cuando estaba dormida, no le dije ni adiós, ni adiós ni nada, amigo. Y así me la he pasado, haciendo todo igual, no más porque de plano no quiero trabajar. Y anduve todo el mundo, México y Nueva York, y sigo de andariego, y adivinen dónde estoy. ¡Miren, muchachos! Me contaron las paredes que ahora que anduve en el norte andabas rete pintada. La suerte, apenas me alejo un poco y luego enseñas el cobre. Dándole vuelo a la hilacha al no tener quien te sorbe mientras yo ando de alambrado. Queriendo salir de pobre. Y eso sí, cuando te enteres que traigo billete. Que no me digan que las serenatas, las dedicatorias todavía ya no están de moda, eso no es cierto, todavía están presentes, existen y nos enamoramos a través de las canciones, como bien lo dijo Mi Alejo, nos encanta, las mujeres somos demasiado románticas. Mi Alejo, bienvenido al escenario, yo quiero que me cuentes, ¿cómo te sentiste? Bien, bien, agradecido inmensamente por, gracias a ti, gracias a Mi Gente TV por invitarnos, por hacernos parte de esto, para nosotros es un orgullo representar a San Gil y a todo Santander aquí en Mi Gente TV. Me encanta, Mi Alejo, yo los vi a todos seguros, a todos los instrumentos, bellísimos, la puesta en escena, y sé por ahí que los shows, los escenarios, incluso hay más músicos, ¿eso es cierto? Sí. ¿Cómo es coordinar tanta gente en escena? De eso se encarga nuestro director musical, Carlos Bernier, y nuestro productor, que es el encargado, es el cerebro de todo esto, pero pues... De la paciencia es él. Yo la verdad, yo no tengo paciencia. Yeah. Yo tengo talento y de sobra. Eso me encanta, de verdad, los gracias. Felicito. Me fascino. Eso va a estar complicado porque esto todavía no se termina. Mi Joseph, bienvenido al escenario. Y es que llega el momento de Tequila SB. Vamos a ver, Dios mío, está muy complicado. Menos mal, yo no tengo que elegir. ¿Cómo viste a tu contrincante aquí? No, muy buenos, muy buenos. ¿Está? De admirar y pues nada, también agradecidos por no, claro. Permitirnos este espacio. Pero estamos seguros, ¿cierto? Estamos confiados, claro. Estamos asustados. No, no, bien. ¿Cierto? Estamos seguros. Y ustedes recuerden que tienen que elegir. Así que quédese porque llega el momento de Tequila SB. Y un aplauso, por favor. Si culpable soy, que Dios juzgue mis pasos.
con el tiempo se sabe quién perdió y quién no en este caso. Y esto es puritico tequila, ese sí señor. Si culpable soy, que Dios juzgue mis pasos. Con el tiempo se sabe quién perdió y quién no en este caso. Lo malo es que aquel no me llega a los tobillos. Qué mala decisión no querer estar conmigo. Él es su única opción. Me abuelo a tu dolor y no te diré que me divierte. Yo cometí un error al ocultar mis sentimientos y de tu falso amor. Cada día me arrepiento de tomar este licor a nombre de mi amor, a nombre de mi amor que ya está muerto. Y suena lo bonito tequila, sí señor. Y porque las penas se pasan con tequila, SB. Si culpable soy, que me partan 2000 rayos. Con tu ausencia llegué a la conclusión que te odiaré por años. Y que mi corazón sanará mis sentimientos y que tu corazón ya se pudre por dentro. Me tomo este licor a nombre de mi amor, a nombre de mi amor que ya está muerto. Tranquila, sigue así, disfruta tu camino, porque gracias a Dios mi piel no está contigo. Pero mi corazón, mi torpe corazón, aún llora por los juegos del destino. Yo cometí un error al ocultar mis sentimientos y de tu falso amor cada día me arrepiento. Me tomo este licor a nombre de mi amor, a nombre de mi amor que ya está muerto, que ya está muerto, que ya está muerto, que ya está muerto, que ya está muerto. Político te quiere hacer veces, señor. Me encanta, me fascina cómo duele un corazón roto, cómo duele cuando uno está despechado. Todos hemos pasado por ahí. Y lastimosamente, si no hemos pasado, vamos a pasar por ahí, ¿cierto, mi Joseph? Así es, pero lo bueno es aprovechar la situación. ¿Claro? Y ahí salió tu falso amor. Total, uno cuando está más triste, uno como que está más inspirado, porque uno como que se arrincona, se queda en solitario y surge la inspiración, ¿cierto? ¿Cómo te sentiste? Bien, bien. De todos modos, nosotros le tenemos mucha confianza a este tema porque sabemos que la mayoría de las personas a nivel nacional y mundial se identifican con el despecho. Total, claro que sí, me fascina. Dios mío, está muy complicado. Dos grupos que nos han enamorado el día de hoy, el cual usted tiene que elegir. Yo no sé cómo lo va a hacer, menos mal yo no lo hago. Ustedes a través de @mi gente 3.0. Mi Alejo, quiero por favor que me regales las redes sociales para que te sigan ya mismo, para que sigan a la banda y por supuesto voten por ustedes. Claro que sí, corazón, nos pueden seguir en todas nuestras plataformas como Bravío Banda y en nuestro canal de YouTube también como Bravío Banda. Tenemos canciones inéditas ahí que hemos lanzado también. Y pues agradecido nuevamente, no tengo más palabras, compadre. Un placer haber compartido ese escenario. Ojalá que se vuelva a repetir. Por supuesto, que se vuelva a repetir con esas canciones inéditas. Amén, acá, amén. Que nos hagan llorar, a sufrir o enamorarnos, ¿sí? Claro que sí. Eso, y por acá, mi Joseph, también quiero tus redes sociales en esta cámara de acá. Para los 14 países que aún no te siguen, lo hagan ya mismo, por favor. Claro que sí, invito a que nos sigan en Instagram como @tequila_sb y en todas las otras plataformas. Estamos en TikTok, YouTube, en todas las plataformas digitales, Spotify, como Tequila SB, con nuestras canciones inéditas, con nuestros covers. Ya vamos por un total de 8 canciones y los invito a que escuchen nuestra música y nos sigan. Me fascina. Ustedes saben que la excusa es la competencia porque buena música siempre hay. Jugadores número 1, jugadores número 2, usted vote a través de @mi gente 3.0 y nos vemos en el próximo. Besos.
Sur.